Uiˍ htaꞈ ma a lawˬ laˬ hk'aˬ chehˇ myaˇ iˉ na k'awꞈ meuˍ dui dui aˉ yaꞈ mvuhˇ yaˇ htehˇ miˬ-oˬ nehˬ, htiꞈ kawˆ loꞈ-e hpaˇ yaˇ mawˇ jiˇ laˇ-euˬ aˬ hk'aˬ yaˇ deuˬ nehˬ, htiꞈ kawˆ loꞈ-e uiˍ duˬ htaꞈ ma laˬ chehˇ dui dui myaˇ. Heuˬ miˬ nehˬ, a dui miˬ yehˇ gaˇ laˬ hk'oˆ htiꞈ kawˆ loꞈ-e yaꞈ mvuhˇ taꞈ yaꞈ mawˇ jiˇ-euˬ yawˬ g'aˇ yawˬ naˍ luꞈ nehˬ cawˇ hk'awꞈ g'uiˬ laˬ hui ma a lawˬ. Heuˬ miˬ nehˬ, iˉ na a dui maˬ yawˬ g'aˇ yawˬ naˍ luꞈ hk'awꞈ aˬ ma aˬ da baw miˬ nehˬ, aˬ ma aˬ da taꞈ liˇ-oˬ nehˬ, aˬ ma aˬ da yawˇ yawˇ yaw baw nehˬ g'aˇ k'awꞈ a lawˬ htiꞈ g'a htiˇ g'a g'a biˬ nehˬ laˇ jeˬ piˇ-oˬ ma a lawˬ. Heuˬ miˬ nehˬ, a dui miˬ yehˇ yaꞈ deuˬ maˇ jehˬ, aˬ chawˬ miˬ yehˇ maˬ siˍ nyaˇ deuˬ naˆ maˬ chehˇ, yaꞈ g'oˇ yaꞈ kaꞈ nyaˇ-oˬ, yawˇ yawˇ yaꞈ baw nyaˇ jeˬ yaꞈ siˍ nyaˇ jeˬ mehˍ. Jeuˇ laˇ ngeh a dui nehˬ maˬ mvuhˇ byan jeˬ, maˬ shaˉ byan jeˬ jaˇ yaꞈ-oˬ hk'awꞈ, a dui k'oˍ yawˇ oˉ laˬ hk'oˆ biˇ jeˬ yaꞈ-oˬ, k'oˍ suhˍ laˬ hk'oˆ le ngeh, a dui htiꞈ kawˆ loꞈ-e aˬ ma aˬ da htaꞈ hui yawˇ yawˇ baw gaˇ laˬ hk'oˆ nehˬ, a dui nuˬ k'oˆ nuˬ mawˇ hpaˍ-e geh gaˇ deuˬ-anˬ ngeh jehˇ yaꞈ-oˬ, maˬ yaꞈ mvuhˇ keu jeuˬ jaˇ kanˍ myaˇ. Heuˬ deuˬ-anˬ mvuhˇ byan laˇ nyaˇ nyi a dui maˬ htiꞈ kawˆ loꞈ-e g'aꞈ yuˬ geuˬ laˇ ma. Hui-a jaˇ liꞈ aˬ gaˇ uˉ nga leh naˇ, dawˇ daꞈ yawˇ hui 23, yawˇ nyi 22 laˬ hk'oˆ behꞈ uˉ mehˍ lawˬ. Hui-a ngaˬ teˇ poꞈ geuˬ ma lawˬ. Nawˬ da baˬ daꞈ neh nawˉ dehꞈ le-eu loꞈ-e, nawˬ da-euˬ ehˉ dawˬ naˇ haˍ-oˬ, nawˬ ma chawˇ mawˬ mawˬ le ngeh yawˇ yawˇ baw nehˬ-oˬ leh e mehˍ. Heuˬ miˬ nehˬ a dui maˬ aˬ da hawˉ nehˬ-euˬ aˬ ma baˬ daꞈ neh a dui dehꞈ le loꞈ-e, a dui k'awꞈ yawˬ ha-euˬ aˬ da, yawˬ ha-euˬ aˬ ma yawˇ yawˇ baw nehˬ-euˬ loˍ mehˍ. A dui ngaˬ ha loꞈ-e leh yaꞈ e ngaˬ lawˬ. Iˉ na aˬ hk'aˬ ma deuˬ g'aˇ chehˇ-a, a dui maˬ suh miˇ iˉ naˇ, danˬ jaˍ iˉ naˇ leh yaꞈ e naˇ, a lawˬ aˬ liˇ deuˬ yawˬ jiˇ ngaˬ na aˬ ma aˬ da a dui maˬ yaꞈ chu iˉ-eu mehˍ. Yaꞈ chu iˉ-a yaꞈ laˬ hk'oˆ aˬ ma aˬ da yawˇ yawˇ baw-oˬ leh e ngeh, a dui maˬ k'awꞈ myaˇ jeˬ maˬ mvuhˇ byan nyi jaˇ yaꞈ nyaˇ. A lawˬ hui gaˇ taˍ liˇ-oˬ nehˬ g'aꞈ biˬ nehˬ mawˬ jeˬ peuˬ ma iˉ na. Aˬ da hawˉ aˬ ma leh e ngeh, aˬ liˇ g'aꞈ k'awꞈ yawˬ ha hk'aˬ jiˇ g'aꞈ k'awꞈ aˬ da aˬ ma baw, yaꞈ miˇ yaꞈ k'awꞈ yawˬ ha-euˬ aˬ ma aˬ da baw mehˍ. A lawˬ ehˉ k'awꞈ a dui maˬ aˬ da aˬ ma danˬ jaˍ iˉ-eu leh e-oˬ nehˬ danˬ jaˍ iˉ naˇ, a dui maˬ beuꞈ aˬ chawˬ aˬ chu maˬ ngaˬ naˇ hkeuꞈ ma leh peuˬ iˉ ngaˬ lawˬ. Aˬ hk'aˬ yaꞈ g'aˇ chehˇ ve lawˬ. Heuˬ lo peuˬ iˉ nehˬ a ti heuˆ ti laˬ hk'oˆ behꞈ, a dui maˬ nuˬ keu nyi hawˉ-eu maˬ shiˍ duˬ nyaˇ-eu leh k'awꞈ ngeh yaꞈ-oˬ nehˬ, yaˇ mvuhˇ yaˇ shaˉ nehˬ hpaˍ g'eh jeˬ yawˇ yawˇ baw hpaˍ g'eh jeˬ maˬ baw nyi k'awꞈ myaˇ jeˬ k'awꞈ ngeh yaꞈ-eu jaˇ nyaˇ. A lawˬ hui-a ngaˬ hui dehꞈ yiˉ laˬ hk'oˆ k'awꞈ shiˍ duˬ laˇ nyaˇ myaˇ. Aˬ nyi miˬ yehˇ shiˍ duˬ nyaˇ laˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh k'awꞈ ngeh-oˬ nehˬ, yawˬ ha aˉ ceuˬ aˉ hoꞈ hk'awꞈ laˇ-eu miˇ nehˬ leh k'awꞈ yawˬ ha yawˬ ha shiˍ duˬ nyaˇ laˇ myaˇ. Yawˇ yawˇ baw gaˇ k'awꞈ taˍ liˇ-oˬ nehˬ. A lawˬ jeuˇ laˇ ngeh a dui yawˇ yawˇ baw-oˬ leh e-oˬ nehˬ aˬ ma aˬ da ehˉ dawˬ naˇ haˍ-eu leh e ngeh, ngaˇ law nuˇ-a. A lawˬ ngaˬ ma ngaˬ da baw miˇ nehˬ ngaˬ ma ngaˬ da ehˉ dawˬ tehꞈ naˇ haˍ-oˬ nehˬ, yawˬ ha hk'aˬ jiˇ yaꞈ-eu aˬ ma aˬ da ehˉ dawˬ maˬ naˇ haˍ nyi k'awꞈ a dui peuˬ jeuˇ yaꞈ-eu jeˬ jaˇ ngaˬ. A lawˬ, e lawˬ k'awꞈ a dui shaˉ nuˬ liꞈ naˇ, heuˬ lo ehˉ maˬ yaꞈ peuˬ ngaˬ. Hk'aˬ jiˇ yaꞈ-eu aˬ ma aˬ da k'awꞈ yawˬ ha aˬ ma aˬ da peuˬ laˇ-euˬ miˇ nehˬ, a dui maˬ nyi g'a loꞈ-anˬ, nyi g'a loꞈ ehˉ dawˬ naˇ haˍ-oˬ nehˬ htiꞈ kawˆ loꞈ-e, htiꞈ yawˬ jiˇ loꞈ-e yawˇ dehꞈ yaꞈ dehꞈ nyaˇ jeˬ yaꞈ peuˬ ngaˬ. A lawˬ heuˬ miˇ nehˬ jeuˇ laˇ ngeh a dui maˬ shiˍ nyaˇ nyi, aˬ ma aˬ da yawˇ yawˇ baw-oˬ leh e gaˇ taˍ liˇ-oˬ nehˬ, a dui maˬ mvuhˇ jeuˇ yaꞈ-eu jeˬ k'awꞈ myaˇ jeˬ uˉ baw-e k'awꞈ jaˇ yaꞈ myaˇ. Teˇ pawˆ naˇ, a dui-eu hk'aˬ jiˇ yaꞈ-eu aˬ ma hawˉ aˬ da, yumˇ htiꞈ yumˇ dawˬ behˬ biˇ jawˇ yaꞈ-oˬ nehˬ k'awꞈ, biˇ jawˇ htehꞈ htaꞈ-oˬ nehˬ k'awꞈ leh yaꞈ e ngaˬ lawˬ. Heuˆ aˉ yaꞈ hk'oˆ a dui htaiˍ meuˍ maˬ e, meuˍ yawˬ meuˍ yawˬ naˇ loꞈ k'awꞈ jaˇ tehꞈ a leh nuˬ ma aˬ ma aˬ da yawˇ yawˇ baw gaˇ k'awꞈ taˍ liˇ-oˬ nehˬ lawˬ. Yaꞈ mvuhˇ ngeh, yawˬ ha nehˬ jawˇ htehꞈ luˬ htaꞈ-eu aˬ ma hawˉ aˬ da ngehˇ yaꞈ-oˬ nehˬ, hiˉ baˆ ngaˬ ma hawˉ ngaˬ da cawˬ gaˇ oˬ le-oˬ nehˬ leh lawˬ. Tawˇ-ehˉ วันพ่อ maˬ ngaˬ na วันแม่ keu la-oˬ nehˬ, guiˬ lanˬ shaˉ nehˬ le ma, guiˬ lanˬ hui k'oˍ le ma leh k'awꞈ nyi hk'aw lo jaˇ yaꞈ-eu jaˇ nyaˇ. E lawˬ k'awꞈ a dui aˬ nyi shiˍ duˬ laˇ ngeh-a, yawˬ ha nehˬ jawˇ htehꞈ luˬ-eu, yawˬ ha-euˬ hk'aˬ jiˇ yaꞈ-eu aˬ ma hawˉ aˬ da hteuꞈ maˇ jehˬ, hui jehˬ jehˬ ngaˇ shiˍ leh yaꞈ shiˍ nyaˇ laˇ jeˬ yaꞈ jaˇ nyaˇ. Aˬ jeˬ miˇ nehˬ, hteuꞈ-a yawˬ naˉ yawˬ naˍ loꞈ a dui-anˬ jawˇ htehꞈ htaꞈ-oˬ nehˬ bon saˆ nehˬ laˬ g'a peuˬ ngaˬ. E lawˬ k'awꞈ yawˬ ha-euˬ aˬ ma aˬ da, miˬ yaꞈ g'aꞈ-eu aˬ ma aˬ da maˇ hui-a leh ehˉ maˬ ngeu. Hoˉ k'awꞈ nyi aˬ duiˉ anˉ dehꞈ le-eu htiꞈ naˉ neh, chu laˬ-oˬ neh aˬ duiˉ suhˉ miˉ mvuhˇ jaꞈ iˉ nyi ngeh keu nyi, danˬ jaꞈ iˉ ngeh keu nyi aˬ duiˉ anˉ suhˍ g'eh-oˬ neh bon sha nehˬ laˬ-oˬ. Chu hui nehˬ laˬ ngaˬ aˉ boꞈ k'awꞈ biˇ jaw nehˬ laˬ ngaˬ. Ehˉ k'awꞈ hk'oˆ bawˬ tehꞈ guiˬ laˬ hui ma leh, ehˉ k'oˍ aˉ tiꞈ maˍ yaˇ biˇ jaˇ yaꞈ ngaˬ aˬ duiˉ maˍ law. Aˬ jeˬ miˉ neh naˆ aˬ duiˉ anˉ yaꞈ miˇ yaꞈ g'aꞈ maˬ chu ngaˬ leh a, hk'aˬ jiˇ yaꞈ g'aꞈ law. Yawˬ ha hk'aˬ jiˇ yaꞈ g'aꞈ, yawˇ meuˇ-ehˉ yawˇ tiˇ ngeh neh dehꞈ le naˍ chu hui laˬ-oˬ. Aˉ boꞈ yawˇ meuˇ-ehˉ biˇ jaw-oˬ. Gaˇ mvuhˇ jaꞈ nyi laˇ ngeh keu nyi hawˇ-eu iˍ na keu nyi leh yaꞈ ehˉ ngaˬ law. Hk'aˬ jiˇ yaꞈ aˬ ma aˬ da hteu aˬ duiˉ nehˬ jawˇ htehꞈ htaꞈ-oˬ neh bon sha nehˬ laˬ-eu g'a peuˬ ngaˬ. Aˬ duiˉ aˬ jeˬ meuˇ shaˉ-eu jaˇ ngaˬ, aˬ jeˬ aˬ jeˬ shaˍ-eu jeˬ jaˇ ngaˬ leh, aˬ duiˉ yawˬ jiˇ laˬ hk'oˆ behˇ aˬ jeˬ loˍ ngaˬ leh hk'aw hpiˇ nehˬ laˬ-oˬ neh, yawˬ ha aˬ chu deuˬ-oˬ, yawˬ ha hkui ma deuˬ-oˬ, yawˇ meuˇ-ehˉ g'awˬ shaˍ gaˬ gaˬ-ehˉ, ehˉ law hk'aˬ jiˇ yaꞈ aˬ ma deuˬ aˬ duiˉ bon sha nehˬ laˬ-eu jeˬ peuˬ ngaˬ. Aˬ duiˉ yawˬ nawˇ yawˬ na loˍ dehꞈ loˍ ngeh, yawˬ ha aˬ ma aˬ daˉ yawˇ yeuˬ baw ma leh ehˉ gaˇ taˍ le-oˬ neh, htiꞈ pon aˬ na hk'oˆ lonˉ ngeh tcuhˉ yaꞈ-eu jeˬ jaˇ-oˬ, biˇ jehˇ yaꞈ-eu jeˬ jaˇ naˇ, mehˬ hu hpaw le ngeh law. Aˬ duiˉ yaˇ mvuhˇ byan hpaˍ g'aˇ jeˬ, yaˇ shiˍ nyi htaꞈ miˉ neh yaˇ mvuhˇ le hpaˍ g'aˇ gaˇ deuˬ jaˇ ngaˬ leh, aˬ duiˉ aˬ nyoˉ hui jiˇ laˬ hk'oˆ maˇ jehˬ law. Aˬ chu peuˬ loˍ-eu leh yaꞈ ngaˬ hkui ma deuˬ maˇ jehˬ law. Hui deuˬ-anˉ miˉ ha suhˍ hpaˍ deuˬ gaˇ meuˇ-eu miˉ neh, maˬ ngeuˇ naˇ tiꞈ jeˬ jaˇ neh gaˇ meuˇ miˉ neh hui jeˬ maˬ mvuhˇ nyi nyi, maˬ chaw hteh nyi nyi, aˉ yaꞈ maˬ jaˇ nyi leh law. Yawˇ yeuˬ baw gaˇ deuˬ-anˉ taˍ le-oˬ neh ngehˇ ceh ngehˇ jehˇ ngehˇ jehˇ biˇ jehˇ biˇ jehˇ, yawˇ meuˇ jeˬ jaˇ-eu k'o aˬ duiˉ biˇ jehˇ jiˇ yaꞈ nyi. Ehˉ law, ngaˬ ngaˬ ma ngaˬ da nehˬ hawˆ jaˇ jaˇ taˍ aˉ yaꞈ maˬ jaˇ nyi, ngaˬ ma ngaˬ da nehˬ dawˬ ngeh ngeh chaw aˉ yaꞈ maˬ jaˇ nyi, ngaˬ gaˇ yaꞈ mvuhˇ yaˇ leh hui jeˬ ngaˬ hui gaˇ htehꞈ ngaˬ leh law. Aˬ duiˉ hk'oˆ lonˉ-ehˉ tehꞈ, yawˬ ha aˬ ma daꞈ aˉ yaꞈ biˬ nehˬ hpaˇ g'eh-eu, ngeh chaw hpaˇ g'eh-eu, jaˇ chaw hpaˇ g'eh jeˬ k'awꞈ maˬ jaˇ nyi, hk'oˆ lonˉ-ehˉ biˇ jehˇ biˇ jehˇ gaˇ hui jaˇ yaꞈ-eu nyi. Hehˉ miˉ neh ngaˬ hkuˇ chaw mawˬ tiꞈ jeˬ-a. Aˬ duiˉ yawˬ g'aˇ yawˬ na loˍ k'o, aˬ ma aˬ da ehˉ dawˬ naˇ haw yawˇ yeuˬ baw laˬ hk'oˆ, yaˇ dehꞈ meh yaˇ jawˇ meh leh ehˉ gaˇ taˍ le-oˬ neh, g'a biˬ nehˬ mawˬ jeˬ peuˬ ma. Aˬ jeˬ miˉ neh naˇ k'oꞈ yawˇ suhˍ laˬ hk'oˆ aˬ duiˉ daꞈ le ngeh, mvuhˇ daꞈ le ngeh, gaˇ hui deuˬ-anˉ biˇ jehˇ yaꞈ-oˬ neh maˬ noˬ keu jeˬ jaˇ law naˇ, mehˬ hu hpaw k'oꞈ yawˇ suhˍ laˬ hk'oˆ le ngeh k'awꞈ aˬ duiˉ maˬ k'awꞈ law, gaˇ hui deuˬ mvuhˇ byan le nyi nyi g'a duˬ aˬ duiˉ htiˇ g'aˇ htiˇ g'aˇ yawˇ yeuˬ baw laˬ hk'oˆ, aˬ ma aˬ da ehˉ dawˬ naˇ haw-oˬ neh k'awꞈ yawˇ yeuˬ baw nehˬ hk'aˇ-eu. Aˬ duiˉ chaw mawˬ mawˬ laˇ-eu miˉ neh aˬ yawˬ anˉ tehꞈ aˬ yawˬ maˬ yawˇ yeuˬ baw leh ehˉ maˬ ngeu. Chaw mawˬ maˬ mawˬ laˇ-eu k'awꞈ, chaw hk'a maˬ hk'a laˇ-eu k'awꞈ, aˬ duiˉ-a aˬ yawˬ yaꞈ peuˬ-eu ma. Aˬ yawˬ-a aˬ duiˉ aˬ ma peuˬ-eu meh, aˬ duiˉ aˬ da peuˬ-eu meh. Hehˉ miˉ neh aˬ duiˉ aˬ chu deuˬ-oˬ, zaˬ deuˬ-oˬ, yawˬ g'aˇ yawˬ na loˍ k'awꞈ aˬ ma aˬ daꞈ yawˇ yeuˬ baw hpaˍ g'eh jeˬ, mvuhˇ nehˬ hpaˍ g'eh hui-a, aˬ duiˉ dehꞈ iˉ laˬ hk'oˆ, aˬ duiˉ mvuhˇ hpaˍ shaˉ hpaˍ g'eh tiꞈ jeˬ peuˬ ngaˬ. Ehˉ law, hehˉ miˉ neh ngaˬ hk'oˆ lo-ehˉ aˬ hk'a yaꞈ ngaˇ chehˇ, meuˬ duiˉ duiˉ yawˇ yeuˬ baw-eu leh gaˇ taˍ le-oˬ neh, yaˇ shiˍ nyi-oˬ neh yaˇ mawˇ yaꞈ-eu jeˬ aˬ hk'a yaꞈ ngaˇ chehˇ, meuˬ-eu jeˬ yaˇ gaˬ ngaˬ. Aˬ jeˬ miˉ neh leh naˇ hk'oˆ ngeh ba, aˬ hk'a yaꞈ ngaˇ chehˇ-a. Aˬ chaw hkui ma geuꞈ yawˇ aˬ chaw aˬ chu geuꞈ iˉ naˇ, uˬ htuˇ htuˇ le naˇ, miˬ jaˍ baw doꞈ naˇ, aˬ ma aˬ da htuˇ le ngeh, mehˆ duˬ puˍ nyi nyi g'aˇ duˬ iˉ cuˬ iˉ lanˉ hk'awꞈ yaˇ lehˬ hmq nehˬ nyi ngaˬ de. Ehˉ law, aˬ hk'a yaꞈ ngaˇ chehˇ meuˬ duiˉ duiˉ aˉ tiꞈ laˬ hk'oˆ behꞈ htaꞈ hui nehˬ yaꞈ aˉ tiꞈ jaˇ ngaˬ. Ehˉ law k'awꞈ aˬ nyi aˉ yaꞈ laˬ hk'oˆ keu laˇ ngeh aˬ duiˉ aˬ hk'a ma deuˬ-a, hui deuˬ biˇ jehˇ yaꞈ ngaˬ le, ngehˇ jehˇ yaꞈ htaꞈ-oˬ neh jawˇ ngaˬ le. Hehˉ ngeh ba aˬ hk'a ma peuˬ loˍ-eu deuˬ-a, yawˇ duiˉ maˬ yawˇ yeuˬ baw neh, miˬ yehˇ-eu gaˇ laˬ hk'oˆ yawˇ yeuˬ baw meh leh maˬ shiˍ nyi-oˬ k'awꞈ, aˬ ma aˬ daꞈ yawˇ yeuˬ baw meh leh ehˉ gaˇ taˍ le-oˬ neh, uˬ htuˇ htuˇ le-oˬ miˬ jaˍ baw doꞈ naˇ, aˬ ma aˬ da htuˇ le ngeh, iˉ cuˬ iˉ lanˉ chi lanˉ htaꞈ-oˬ neh biˇ jaˇ-oˬ neh mehˆ duˬ puˍ nyi nyi g'aˇ duˬ aˬ yawˬ maˬ g'aˇ duˬ meuˬ duiˉ duiˉ aˉ yaꞈ hui deuˬ la shaˍ nehˬ htaꞈ yaꞈ ngaˬ. Ehˉ law, hk'awꞈ nyi caꞈ jaꞈ naˇ yawˇ yeuˬ baw laˬ hk'oˆ aˬ yawˬ maˬ maˬ jaˍ miˉ naˍ-ehˉ, aˬ ma aˬ da biˇ jaˍ nyi nyi g'aˇ duˬ hk'awꞈ nyi k'awꞈ yawˇ meuˬ-ehˉ la shaˍ-oˬ, hkuꞈ do htaꞈ yaꞈ-oˬ, aˬ yawˬ maˬ-eu jawˇ duˬ jaw yaˇ beh chi htaꞈ neh biˇ jehˇ yaꞈ ngaˬ. Aˬ hk'a ma deuˬ yawˇ yeuˬ baw laˬ hk'oˆ hk'oˆ lo mvuhˇ tcuhˉ nehˬ yaꞈ ngaˬ. Hui aˬ nuˬ hawˉ shiˉ laˇ hpaˍ g'eh-eu aˬ duiˉ aˬ hk'a ma mvuhˇ loꞈ-eu yawˇ yeuˬ baw gaˇ kawꞈ deuˬ peuˬ ngaˬ. Ehˉ law k'awꞈ aˬ nyi-a, miˇ hk'aˬ shaˉ hk'aˬ hui hpaˇ laˇ-oˬ neh, aˬ duiˉ aˬ hk'a ma deuˬ hui deuˬ ngehˇ yaꞈ htaꞈ ngaˬ ngaˬ biˇ jehˇ yaꞈ ngaˬ. Hehˉ miˉ neh aˬ nyi aˉ yaꞈ hui hpaˇ laˇ-eu law k'awꞈ nyi. Ehˉ law, aˬ jawˇ ehˉ peuˬ laˇ-eu law k'awꞈ nyi, aˬ duiˉ yawˇ yeuˬ baw leh ehˉ-eu, aˬ duiˉ aˬ da aˬ ma deuˬ mvuhˇ nehˬ hpaˍ ehˉ g'eh deuˬ aˬ duiˉ mvuhˇ nehˬ hk'aˇ-eu. Ehˉ law, iˍ na aˬ duiˉ maˇ jehˬ aˬ chaw na maˬ cheˇ yaꞈ mvuhˇ hpaˍ ehˉ g'eh-a, Aˬ duiˇ miˬ yehˇ yaꞈ deuˬ maˇ jehˬ. Aˬ jeˬ miˇ neh naˇ miˬ yehˇ dawˬ teuˬ bya ceh ni, aˬ duiˇ anˉ yaw yeu bawˬ leh, yawˬ hk'a uiˍ aˬ ma aˬ daꞈ anˉ yaw yeu yaw bawˬ mehˍ leh, kaꞈ jiˇ htaꞈ maˬ aˬ duiˇ maˬ miˬ yehˇ yaꞈ deuˬ maˇ jehˬ law. Heuˆ miˇ neh aˬ duiˇ maˬ yaw yeu bawˬ laˬ hk'oˆ, yawˬ hk'a uiˍ aˬ ma aˬ daꞈ anˉ maˍ yaꞈ ngehˇ ni g'aˇ duˬ heuˬ deuˬ yaꞈ mvuhˇ meh. Chaw mawˬ mawˬ laˇ miˇ neh tehꞈ aˬ duiˇ yaw chu maˬ ngeuˇ aꞈ. Chaw hk'a hk'a laˇ miˇ neh aˬ yaw maˬ anˉ yaw yeu bawˬ leh ehˉ maˬ ngeuˇ ngaˬ. Aˬ yaw maˬ chaw mawˬ maˬ mawˬ laˇ chaw hk'a maˬ hk'a laˇ uiˍ hk'aw, aˬ duiˇ mehˍ hk'oˆ a, aˬ duiˇ aˬ ma daꞈ peuˬ-oˬ. Aˬ duiˇ mehˍ hk'oˆ a, aˬ yaw maˬ nyi jehˬ jehˬ g'a peuˬ meh. Aˬ duiˇ aˉ naˉ ni nyi a, aˉ naˉ ni gaˇ ma leh ehˉ k'o, aˬ ma daꞈ taˍ ehˉ a, maˬ gaˇ jehˬ nyi nyi. Aˬ ma daꞈ aˬ duiˇ anˉ chu hui neh laˬ-oˬ, bon shaˍ neh laˬ miˇ neh. Miˇ neh aˬ duiˇ yaw yeu bawˬ laˬ hk'oˆ a, aˬ ma aˬ daꞈ anˉ maˍ yaꞈ ngehˇ uiˍ, maˬ ngehˇ meuꞈ chi jeˬ peuˬ ngaˬ aˬ duiˇ dehꞈ yiˉ laˬ hk'oˆ, guiˬ lanˬ maˬ janˉ k'oꞈ ehˉ a, maˬ gheh hpeuꞈ maˬ ngehˇ nyi uiˍ chi jeˬ peuˬ ngaˬ. Heuˆ miˇ neh, aˬ hkaˍ ma deuˬ-oˬ, aˬ duiˇ dehꞈ yiˉ laˬ hk'oˆ miˬ yehˇ shiˍ nyi-oˬ, maˬ shiˍ nyi uiˍ k'o, aˬ ma aˬ daꞈ yawˬ ha mehˍ hk'oˆ a, aˬ ma aˬ daꞈ peuˬ-oˬ neh, meuˬ jehˬ jehˬ uiˍ aˬ duiˇ dehꞈ yiˉ laˬ hk'oˆ shiˍ g'eh neh laˬ uiˍ a, aˬ duiˇ yawˬ jiˇ laˬ hk'oˆ a, aˬ ma aˬ daꞈ peuˬ meh leh aˬ duiˇ shiˍ nyi hk'aˇ uiˍ. Heuˆ miˇ neh, aˬ chu deuˬ maˬ ehˉ hkui ma deuˬ k'o, aˬ chawˬ aˬ ma aˬ daꞈ deuˬ jawˇ g'aˇ yaˇ jawˇ iˉ uiˍ lawˬ k'o, hteu jiˇ ngaˬ ma hawˉ ngaˬ daꞈ ma, ngaˬ aˉ maˬ chu k'o, ngaˬ hk'aˬ jiˇ aˉ chu neh laˬ-oˬ, bon shaˍ meh leh, maˍ yaꞈ ngehˇ ni g'aˇ duˬ aˬ duiˇ maˬ teˇ kawˇ loꞈ ehˉ laˇ shaˍ daꞈ ma leh, hk'aw lo ehˉ g'aꞈ biˇ neh mawˬ jeˬ peuˬ ma. Heuˆ miˇ neh yawˬ gaˇ yawˬ naˍ luˬ jawˇ aˬ hk'aˬ yaꞈ deuˬ meh nuˉ deuˬ k'o, yawˬ hk'a uiˍ aˬ ma aˬ daꞈ anˉ guiˬ lanˬ janˉ k'oꞈ neh uiˍ jeˬ hawˉ uiˍ, yaw yeu bawˬ neh uiˍ jeˬ a, heuˬ a, aˬ duiˇ uiˍ gaˇ ngaˬ leh, shiˍ nyi hpaˍ ehˉ g'eh uiˍ chi jeˬ peuˬ ngaˬ leh, g'eh jeˬ peuˬ meh. Heuˆ miˇ neh aˬ yaꞈ nyi deuˬ-oˬ, aˬ duiˇ miˬ yehˇ nuˇ ma chaꞈ uiˍ jeˬ anˉ, aˬ duiˇ dehꞈ naˇ, miˬ yehˇ dawˬ taw loꞈ anˉ shiˍ nyi-oˬ mawˇ nyi uiˍ miˇ neh, aˬ duiˇ yaw yeu bawˬ laˬ hk'oˆ miˬ yehˇ uiˍ dawˬ naˉ haꞈ-oˬ neh, aˬ ma aˬ daꞈ deuˬ anˉ k'awꞈ yaw yeu bawˬ neh hk'aˇ uiˍ, aˬ duiˇ aˬ chu peuˬ loꞈ-oˬ neh, dawˬ taw loꞈ anˉ aˬ ma aˬ daꞈ deuˬ anˉ yaw yeu maˍ bawˬ neh nyi uiˍ k'o, aˬ duiˇ haˉ g'eh nyi uiˍ a tiꞈ-oˬ neh, hk'aˬ jiˇ a aˬ ma k'awꞈ ngaˬ aˬ ma peuˬ-oˬ, hk'aˬ jiˇ a aˬ daꞈ k'awꞈ ngaˬ aˬ daꞈ peuˬ-oˬ, ngaˬ haˉ bawˬ neh laˬ aˬ daꞈ hawˉ, ngaˬ haˉ bawˬ neh laˬ aˬ ma k'awꞈ ngaˬ ma ngaˬ daꞈ peuˬ-oˬ, tiꞈ yawˬ jiˇ peuˬ ma leh aˬ duiˇ maˬ dawˬ hpehꞈ htaꞈ-oˬ neh, mehˍ hu hpawˇ le daꞈ liꞈ ngeh, aˬ duiˇ tiꞈ kawˇ loꞈ ehˉ nyuˇ danˬ tiꞈ danˬ peuˬ laˇ-oˬ neh, ehˉ lawˬ mehˍ bawˬ chaꞈ laˬ hk'oˆ tiꞈ kawˇ loꞈ ehˉ, aˬ ma aˬ daꞈ deuˬ anˉ yaw yeu bawˬ jeˬ gaˇ heuˬ deuˬ biˇ mvuhˇ daꞈ mawˬ miˇ a leh, chaw jeˬ peuˬ ma. Hk'oˆ miˇ neh, yawˬ g'aˇ yawˬ naˍ luˬ k'o miˬ yehˇ uiˍ gaˇ laˬ hk'oˆ shiˍ nyi uiˍ jehˬ uiˍ deuˬ maˇ jehˬ ngehˇ jehˬ, aˬ chawˬ anˉ dehꞈ mehˍ neh-oˬ, aˬ chawˬ anˉ ngehˇ jehˬ g'aꞈ biˇ neh nyi uiˍ chaw a peuˬ hk'aˇ uiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˉ maˬ shiˍ nyi uiˍ deuˬ a, aˬ duiˇ uiˍ dehꞈ jeˬ dehꞈ k'awꞈ anˉ yaw yeu bawˬ neh uiˍ jeˬ anˉ neh, dawˬ hpehꞈ htaꞈ-oˬ neh mvuhˇ mehˍ shaˉ mehˍ ngeh, hteu a miˬ yehˇ uiˍ yaꞈ ngaˇ leh shiˍ nyi ni g'aˇ duˬ, aˬ ma aˬ daꞈ anˉ yaw yeu bawˬ neh, htaꞈ hui a tiꞈ laˬ hk'oˆ neh k'o aˬ chawˬ jaw geuꞈ nyi ni g'aˇ duˬ, iˉ naˉ aˬ ma deuˬ yawˬ g'aˇ yawˬ naˍ luˬ anˉ hkuˇ chaw jeˬ peuˬ ma lawˬ. Hk'oˆ miˇ neh, yawˬ g'aˇ yawˬ naˍ luˬ jawˇ lo aˬ ma deuˬ k'o, mvuhˇ chaw tehꞈ a leh jan ma, aˬ duiˇ mvuhˇ chaw nyi tehꞈ a leh jan ma, aˬ duiˇ yawˬ jeˬ yawˬ naˍ luˬ anˉ k'awꞈ miˬ yehˇ anˉ g'e-oˬ neh, mvuhˇ ngeh tiꞈ jaw dawˬ taw loꞈ anˉ k'awꞈ miˬ yehˇ chaw ba nyi-oˬ peuˬ le nyi gaˇ deuˬ meh leh, iˉ naˉ miˬ yehˇ uiˍ dawˬ anˉ g'e-oˬ neh g'aꞈ biˇ neh uiˍ jeˬ a, heuˬ myaꞈ ni ma lawˬ, geuˬ lawˬ hui ma.